Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 6. Isut gapo na asita talgad tayo nga agkuna. Ti apo ti tumulong kanyak, awan to ti panagbuteng ko. Anya ti maaramid kanyak ti tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Napnapanam ka di si kababaw nan? Tagkarapanaw ka di ti balay! Pasensya kayo lakuman, Ma'am Matilda. Napanaklabiit gimatang iti sabon apaglabak kadag iti kortina. Naibus ngaminan ti sabon. Ha! Inton maminsan. Aginot kayo ngamin. Tapno saan anala ka ang maibus ti sabon. Nagbuslon kayon tomot ngamin nga agusar. Ay saan mo't, ma'am? Tauray nagadudag iti lalabaan. Agtip-tipid akmet. Tapno addan tumanen usarak intun sumaruno nga aglabaak. Sige, aglaba ka. Ngam di ka nagaramat iti washing machine, ha? Tapno makatipid tayo iti kuryente. Iha, nalabasamat unayin ti pampamayam kadag iti babaw nandito'y balay. Saan kumakas jay ti tratom kadakwada? Kaputan na sayat mo ti panagtrabaho da. Ha, ay na papa. Tapno adagong gunada ang masuswelduan. Sa maysa, libre matipan nanganda diti balay. Wan, angam kaslamat makina ti pamayam kadakwada. Di mo kaya't nga ginanada iti uray apagbiit lakuma. Kan uray pananganda, di dan masango, gaputa makumikum da iti trabaho da. Pasitlaan ang dagiti jakpay na sibugan amula. Ay, intun malpas. Ituloy ko manan agabyunan, ti jak nalpas aginabyon idi kalman. Paulito. Ha? Unayan, nakaan-anos kakit din aya. Kasla di ka mo tinagin ina na iti panagtrabahom dito'y garden. Kuha, senyor. Masikuranak ngamin nga gigyan latan ni Diyo nagtibalay. Iso nga umayak man nagpagnapagna tapno mawatwat ti bagi. Tamariknak, ako mapkapsutak atalagan. Un nga ron, senyor. Isu ana saya at matarimuar kayo. Pasensya ka laengen tadi ka matulungan. Nalakaak mata na mabambanog. Sana nakas idi akabalak pa iti agtrabaho. Okay lang, senyor. Di kay madanagan. Adda akmat. Kanwawan sarak ti anak mi. Umay mat tumulong kada kami. Naimbaglakit din tanagagat kan nakaan-anos kayo asa nga pamilya kada kami. Isong agyaman ak unay baro. Gayam, simang bagat. Awan ka din nasasaokan ka ni Senyor Drigo. Nga anya, Paulito. Itay agsibsibugak iti mula da ijay garden. Napan ijay. Napan nagpagnapag na. Kat dinamag na. No kaya tayo ka no, uray jay balay dati pag naadan tayo. Angam kinunakmat, apagsaritaan tapay. Angam no bilang laeng. Jak kayat, at damat bukod tayo abalay. Ay, uray siyak nga rod. Ay, jak mat kayat Asidag tayo mat kadakwada. Iso asaan tayo mat ngaglanglangan na mga ramid iti trabaho tayo kadakwada. Dandani mabaybayan tayo pa yun to'y balay. Gaputa ka na yun tayo mat ijay balay da. Huwag nga road bagat. Kan uray ti anak ta. Mairamanan ang makitrabaho. Tapnula ang malaganan ta kadag iti trabaho ijay. Ay, pasyarak man damanang simangkan manong Paulito dito'y balay ti amo da. Diyak mat ngamin ida maranranaan. Tunggal mapanak iti balay da. Takanayon da masapa pumanaw. Katrabiin tumot tanti sasangpat da. Vincent! Sa dino ti ayan mo? Apay ka di, ma'am. Itay ka ba yung ayaban? Hindi ka sumungsongban? Tulog ka ka di, ha?
Na, Pasensya kayon, ma'am. Kalkalpas ko nga minanaginaw. ay, una yan. Sumurot ka kanya pa. Naguyong gayam day ta anak ni Senyor Drigo. Ay, no siyak lang ti babaunin da. Sana mabalinti kasta. Pumanawak adagos Di uray awan ti agtrab-trabaho no kastada may. Pumanawak man laangan. Ijayak ton balay damanang si mga agpasyar. Kalpasan ti misa inton Domingo. Hoy, si ka Vincent ha? Uray agdadagiti dadakkel mo ditoy. Di mo kunaan adi kag trabaho. Tama ilaklak amot ti panangan nyo ditoy asa nga pamilya. Iso anas kan nga trabaho ka. Maawatam, ha? Uwan, ma'am. Imbagak mo't kada kayo ang naginawak pa'y ngamin. Di ka nagpalawag. Basta no anya timbagak. Aramidam, ha? Kan di ka nagreklamo. Ala, agdalus ka dito'y balay. Mangrugi iti second floor, aging ga ditoy. Anya ka diti mapaspasamak ditoy. Bigbigat ang nakarariwawa kayo. Kwa, papa? Day taman anak dagiti babaunan. Kasano, nagbuntog nga agunggunay. Kat adapay ko manaskan nga aramiden na. Di nan samat ngamin kayat ti maibaon. Iso ang nagbuntog nga gargaraw. Saan kumamata kasta, iha? Ta saan matamaki na ti tao? Kan saan kumakanayon a binubugkaw ti panagsaritam? Awan ano kasta? Maumadantukan ka. Ti kunayo kit di ba pa? Gaputag serserbi dagiti naganak da ditoy. Ha? Gungundawayan namutan nga idandanon ti puksit na ditoy balay. Ni manang si Mangmet ti lumabas. Sigurado amapan iti balay manan ti amo da. Ayam, itaman pa'y analadaw. Ay, kasaritak man. Manang si Mang, naladaw ka matasimrak kita. Gapot ka dadaras ko. Nalipatak gayam a pinakan ti asom Iso ang nagsubli akbiit. Ay, kunaklay tayo no naladaw ka simrak. Imbag man tamaan anusan nyo dagiti amo yaw. Nang runa day dya Matilda kat nakauyuyong. Ay na talaga akasta, inday. Awan maaramidan me. Taamo mikot nga rod ida. Nga uray bugbog kawanan day dya babae iti anak yaw. Kinapudno na. Mapanak ko maijay iti kalman tapasyarin kayo, manang. Tadi kay mutan marandaranaan iti balay yaw. Angam, jak nagtuloyan Tamang manggag ko ngamin ti panag-ungat ti amo yung babae. Bugbog kawan na mati anak yaw. Ay, wen nga rod inday. Angam sana bale. Aganos kami lata aginggat kabailan me. Ay, panawan yung kit di idan. Tama ka amuda mo tan iti biyagda. Dinak nasiputan ni Vincent kasi mang at dito'y ngato. Tama kumikom nga agdaldalos iti bakante asilet. Abag husto, kalkalpas na launay ang nagdalos dito'y silid ni Papa. Ita, inutak adadaulan ti padlak ti kabinet. Apang ikarkargaan ni Papa iti kwartana. Kat alaak dagiti kwarta. Pagparangag at tinakaw ni Vincent. Tapno agparang adtakas iti imatang ni Papa. Apag iso, no umulin to ni Papa, matakwatan na ang mapukpukaw dagiti kwartana. Kalpasan na, ibulang ko ti wallet na iti basuraan. Senyor, agpakada kami tani, rumabiin. Agpakan kami pa'y kadagiti taraken me. Sige laeng si Mang. Sige, senyor. Agawid kami pa'y. Masapa kami tulangan inton bigat. Ala, da kayon ti makaam mo. Sumagatak man pa iti silid ko. Tainak mangala iti jacket ko. Tanay, malaminak meten.
Anyat napasamak dito'y silid ko. Apay nga kaiwaramat tan dagiti ladawan mi iti day di Flores ka nga asawak. Ti padlak ti kabinet. Nadadaal. Kita ti karga ti kabinet. Simang at ni Papa iti seleda iti dahi di mama. Kita aglaang no anyat reaksyon ni Papa. Taawanin dagiti kwarta na. Matilda! Umay ka man dito. Kunakon kat. Wan, Papa! Umaya kon! Apay ka di, Papa? Kita iha. Agkay waramit ang dagiti kagawaan dito silid ko. Kita nadadaal ti kandado ti kabinet. Kat dagiti nakadulin nga alahas day di mamama. Agkay waramit ten. Kan mapukpukaw ti iduldulin ko akwarta. Unay matanti kastoy na pasamak, Papa. Asino nga dati awanan asi anang arami di ti kastoy? Kasano ko mamapasamak ti kastoy? Papa, malagip ko. Saan ka di nagdalos ni Vincent itay bigat diti balay? Ama nga no iso ti akin arami diti daytoy. Juan, nagdalos nga agpaiso ni Vincent. Ang panagkunag, saan na maaramid ti kastoy? Anya? Ngam, Papa, ammo tayo mo't amarigrigat da pamilya. Isaw nga rod nga agkatkatulong da kada tayo. Uray pa'y. Jaglat na mamati ang maaramid ni Vincent ti kastoy. Gaputa sana dakas ti amakan inana. Sa maisa, at dabuteng da iti namarswa. Mariribukan na kiti kastoy na pasamak. Iso ati nasayat. Dituyak pa'y labakan ti aseleda maturog. Naimbaglakit din tasaan ko aginaraw dagiti agkay warali naon ti kabinet. Agraman tinadadala kandado. Kat inlak ko ti ridaw ti seled. Diya ko nimbaga kini Matilda. Nga dapanggap ko amang paimbestiga kadagiti pulis iti napasamak. Ipa-fingerprint ko dagijay. Agdwa-dwa ak ngamin iti imbaga ni Matilda. Ani Vincent akin aramid iti dayjay. Ma'am, uray marigrigat kami laan. Di mi insuro ti anak mi nga agtakaw. Tapno at dalaang pagbiag mi. Pudnuti ko na ti asawak, ma'am. Tanong pagbiagan laeng. Makatrabaho kami, mat. Basta laki dinadalos at trabaho. Kat, asino kumangarod ti akin aramid iti kasya na pasamak iti seled ni Papa? Kat tilaang mat anak yu ti simrek iti seled? Tanapan nagdalos ijay? Ma'am, aklo na kasi mreka kay Jay. Ngam nagdalusak lang met. Awan sa bali ngay naramid ko. Ala, husto day tan Matilda. Saan mo nga ipilit? Tinasayaat, ingkan iti trabahom ta mga numaladaw kan. Kat si kamat Vincent, sumrek kamatan iti klasem. Senyor, addan dagiti pinaawagan nyo nga investigador. Nasaya no kasta si mga. Ato iti tulbag. Lukatam ti silid ko. Ikuyog mo dagiti investigador ijay. Sige, senyor. Sir, okay kadilaan kada kayo? Nga oray da kayo katalaan mi iti fingerprints? Saan lang nga dagiti babaunan nyo? Nasaysayat mat lang ti kastoy ama aramid. Takas na kunayo, dagiti babaunen ti pagpabasulen ti anak yung nga akin aramid iti daytoy. Sige lang, sir. Kan uray ti anak ko,
Alaan nyo mat iti fingerprints inton sumangpet. Uwan, sir. Anyat kaya't asawan da iti papa. Apay anas ka na mangayab kayo iti agimbistigar diti balay. Kat naglawag mat at ilaang anak dagiti babaonan ti simrek iti saledyo. Ladingitak iya, ngam kayat ko lang ti agsigurado. Pasensya kayo, ma'am. Ngam nasken nga aramiden mi ti trabaho mi. Papa, Apay nga agsangit ka. pakawanan da ko ma. Siyak ti akin aramid iti da ito yan napasamag. Kunakon kat. Iso nga da pa nagduan-duak. Tadagayang pa kay naigam iti da ito yan napasamag. Ngam apay anaaramid mo ti kastoy, iha. Gaputa mariknak, anas asidag tiriknayo kadag iti babaunan. Ngam iti siyak nga anak iyo. Aniya? Iha, saan ka nga insuro iti dakes nga aramid? Kat pangasim, jak kayate na maulit pa'y daytoy. Nakababain ti kastoy nga inaramid mo. Pagkawanan da ko ma, Papa. Di ka garamid iti saan ang nasayaat, ta sigurado nga iti udi na, si kanto matlaang ti pagbalatakan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.